Бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республиканың улусчу мастери деп хүндүлүг аттың эдилекчизи, скульптор Байза Баужович Ондар. Байза Баужович, бо бистиң республиканың база төвү Кызыл хоорай деп билдингир тураскаалдар чагыртпаан Арат, кадарчы Хүн-Ноян Монгуш Буян-Бадыргыга, ол ышкаш революционер болгаш хөй-ниитичи, Хамааты дайынының киржикчизи Иннокентий Сафьяновка болза ам чоокта чаа ажыттынган тураскаалдың автору болуп турар. Ынчаарга үстүнде адааным ол тураскаалдарга силер киришкен силер, ындыг, анаа кады киришкен, ол акыңар ам таварыштай Ондар-биле кады кылган ажылыңар болуп турар. Оон аңгыда болза ам Тиилелгениң аллеязы деп адаарывыс ам Кызылда парк аксында Совет Эвилелиниң маадырлары, тыва эки турачылар Түлүш Кечил-оол болгаш Хомушку Чүргүй-оолга база хөрек тураскаалдарын кылышкан, киришкен скульптор Байза Ондар болур. Байза Баужович, ынчаарга силерге бир дугаар айтырыг мындыг: силер ам мындыг улуг хемчээлдиг скульптурлуг ындыг тураскаалдарны ынчаар кылыр мергежилди бир-ле дугаарында канчаар өөренип алган силер эгезинде? Экии. Үнүп кээримге-ле чуруттунуп турган кижи мен. Ол саазынга хамык чүвелер чуруп, оон ада-иемден пластилин саттырып алгаш, бажыңга пластилин-биле дүрзүлер кылып алгаш ойнаар. Ындыг совет үеде база ындыг бо үеде ышкаш ындыг хөй ойнаарактар база чок турган болгаштың, мен бодум ол сонуургаан чүвелеримни пластилин-биле кылып алгаш ойнап чоруп турган мен. Ооң соонда ачам ону эскерип каапкаш, Баужап Чадамаевич Ондар ам «Арбай-Ховор» деп ырының сөзүн база чогааткан, оон-даа өске чогаалдарлыг. Ындыг черле ындыг уран чүүлдү база үнелеп билир кижи болгай. Ам-даа чурттап чоруур. Ачам мени эскерип каапкаштың, 80 чылда бо уран чүүл школазы, республиканың уран чүүл школазынче мени эккелген. Эккээрге, мен ам ол экзаменнерден озалдап калган болган мен. Ооң соонда ынчан ол культура сайыды Оскал-оол ол даргага киргештиң, мээң чуруктарым көргүскен. Көргүзерге, оон ол дарга сонуургааштың, ооң соонда меңээ шенелде ам бир-ийи ай ишти өөренип, шенеп көргер дээштиң, үени берип каан болуп турар. Ооң соонда оон көстү бээр, оон бир эвес школада бир место хосталы бээр болза, ынаар олчаан өөренип кире бээр кылдыр ынчаар дугурушкан. Ооң соонда шынап-ла бир место хосталы берген, оон уран чүүл школазынче мени киирип каан, оон олчаан мен ол школага 85 чылга чедир өөренген мен, беш класска чедир. Ол ам дыка эки уран чүүл школазы ам, орустап болза, Республиканская школа искусств. Ол совет үеде дыка-ла эки ындыг буянныг, ындыг совет проекти болуп турар. Чүге ам бо үениң дыка хөй ол ырлаар-даа, чуруттунар-даа, танцылаар-даа улустарны көөрге, ол школага өөренип турган болуп турар. Ынчангаш дыка-ла ындыг буянныг школа чол. Оон улаштыр дөмей-ле билиг-мергежилдерни бедидип өөренип чорупкан силер? Ийе, ооң соонда кезек оолдарны бистиң башкыларывыс Сергей Чыртакнаевич Монгуш, Вера Никитична, Галина Александровна дээш бо чурук башкылары, оон бо Байынды Елизавета база улуг башкывыс, бистиң ол чуруп каан, пластилин-биле кылган, даш-биле чазап каан чүвелеривисти көргештиң, кезек улусту Москваның ол бүдүн Совет Республиканың чурукчуларын, бичии чурукчулар өөредир школазынче чоргузупкаш, ынаар экзамен дужаап чоргузуптарга, мен база хан эрте берген мен, оон олчаан улаштыр Москвага өөренир салымныг болган мен. Ынчаар ажыглалар база. Ооң соонда ол школаны Московская средняя художественная школа дээр, ол ам болза лицей кылдыр санаттынар. Ол школаны доозуптарга-ла, 10 класс соонда ортумак чурукчу эртемниг апаар дораан, училище-ле дөмей. Ону дооскаш, улаштыр ам институтче белеткенир, институтче кирип алгаш, Москваның Суриков аттыг академиктиг институдунче киргеш, база ам 6 чыл өөренир, 6 чыл ишти өөренгеш, ону доостум. Ынчаарга силер ооң соонда дөмей-ле кады ам ажылдап турган акыңар-биле скульптор, база арга-дуржулганы өөренип алган силер, Товарищтай Ондарның. Ийе, ам акым чажымдан тура мени, Товарищтай Чадамбаевич чажымдан тура мени деткип, кыдыымдан тааштыр өөредип, айтып берип, арга-сүмезин айтып берип, оон чай дүжерге-ле мен дыштанып эккээштиң, дуу ол суурга азы аалга бичии дыштанып турумда, Товарищтай Чадамбаевич машиналыг халдып келгеш, мени ап аар турган. Ап алгаштың, оон бодунуң чаңгы мастерскаязынга эккелгеш, мени дузалаштырып, ынчаар мергежилге ажылдадыр база турган ындыг, практика ышкаш. Оон Ынчаарга ам силер боду кандыг кижи чораан, кандыг шыңгыы негелделиг, бо чугаалап көрүңерем. Мындыг чижекти киирип болур мен, мээң ачам болза Шеми суурга чурттап чораан, ындыг хан бөдүүн ындыг көдээ суур чурттуг ашак кижи, ынчалза-даа дыка шевер чораан. База ындыг стол-сандай кылыр, соңганың рамаларын чазаар, ам согааш-бала дээш кылбас, тутпас чүве чок чораан. Ам бодум сактып чугаалаарым бе дейли ой. Чаа-ла чазаны өөренип турумда, ам ашактар, мени шевер ашактар өөредип турган, сандайны чазап кээр, ынчаар кылбас чоор, сээң бо чүвең шын эвес-тир дээштиң, хорадааш, чуура тээп кааптар дээр. Ынчангаштың катап кыл дээрге, ынчап тургаштың эки, ындыг шевер кылдыр өөренип алган мен дээш, ынчаар ханы мактанып чугаалаар-ла болгай. Ам силер болза, силерниң башкыңар ам бир-ле дугаарында ханы ам акыңар деп болур чей. Акым. Ооң соонда кандыг кижи чораан ол, шыңгыы бе, негелделиг бе, ажылдап эгелей бээрге кандыг турду? Ол ажыл профессиональный талазында шыңгыы турган чүве ол, дыка шыңгыы. Чижээлээрге боду удуп чыткаштың, чижээлээрге бажыңга бир бодал кирип кээр болза, скульптурага хамаарыштыр бир чаа бодалдар кирип кээр болза, ол-ла дораан тура халып кээштиң, дүне 3 шакта-ла соктанып, ажылдап-ла эгелээр чүве ол, дүне када. Ам бир эвес ол чаан даң бажынга кайдыр удуур болза, ам ол даң бажында ол бодалдар уттундура берип база болур. Ынчангаштың ол талазы-биле шуут ол-ла дораан тура халып кээш, ажылдап-ла эгелээр чүве ол. Сактыр чүвем оон. Оон билиримче болза, төөгү болза, ам чажындан тура Ишкинге чөвүрээлер, ам ынчан ам Ишкинде ам ындыг чонар-даш-даа, ындыг даштар чок болгаштың, чөвүрээден чазаар турган, чаш тургаш-ла. 6, 7, 8, 9 дээштиң харлыг тургаштың аъттар, колдуу-ла ханы аъттар, сонуургаар аъттар чазаар. Оон чанында аалдарның малчыннары келгеш, ол чазап каан, чөвүрээден чазап каан ол ажылдарны сонуургааштың келгеш, аалдап аар турган. Оон чажындан тура-ла ол талантызын көргүзүп эгелээн, ам улустар база ол кижиниң ажылын хүндүлеп чораан, чажындан тура, ынчангаштың ол чаан ол ындыг скульптор апарган кижи ол. А силерни ынчаар шүгүмчүлеп, ынчаар айтып берип турган, шыңгыы ынчаар кончуп турган таварылга турган бе? Кончуур, хан кончуп, бир эвес ажылды үезинде бир эвес кылбайн баар болза, кончуттуну эп болур, анаа ынчаар чогум ынчаар белен кончуттунмас кижи. Ийе, үргүлчү каттырып чоруур, ындыг хүлүмзүрүп, ында шыдыраалаан, ында хан хостуг үезинде бичии балыктаар, аржаан-даа барбас, элээн ындыг турган чүве ол. Анаа тайгаже үнгештиң бичии дыштанып аарга-ла, ол кижиге ол аржаан боор. Анаа дыш боор ол. Ындыг курорт деп ындыг чүвелер шуут херекке-даа албас турган. Улуг хемчээлдиг тураскаалдарны кылырга эки бе азы белен болур бе, азы хөрек тураскаалдары белен болур бе? Ындыг ылгал бар бе, кандыгыл, азы дөмей-ле скульптура бүрүзү ындыг кылыр ажылдар берге болур бе, кандыгыл? Ам скульптура бүрүзү кандыг-даа размер, ол бичии-даа размер, улуг-даа размер, ол ам орустап болза индивидуальный боор. Ийе, амы-хууда ындыг, ийе, аңгы болур чүве. Аңгы боор, ынчангаш ол ажыл бүрүзүнче аңгы-аңгы. Ол бир ажылче албан, бир ажыл боду-ла ындыг, бодунуң ындыг нарын чүвелерлиг боор. Чей-даа размери бичии-даа болза. Хемчээли бичии-даа болза, ийе. Ынчангаштың ол ам анаа ол техниктиг талазы-биле алыр болза, ам бичежек ажылдарны чүл дээрге хүлерден кылыр ам белен-не болгай, чүге дээрге ам-даа хөй демир эзилдирбес ажылды харын ол талазы чиик бээр ам. Ам кижиниң бо пластилин-биле ол хол-биле тудуп турар ол ажылдары көөрге бичии-даа ышкаш, ам шынында чогум база ол ажылдар чогум нарын боор. Тускай ажыл бүрүзү бодунуу-биле тускай боор. Каш чылдар бурунгаар болза ам, Монгуш Буян-Бадыргыга болза ам тураскаалды кылган силер. А бо чоокта чаа база-ла юбилейлиг чылда Иннокентий Сафьяновка тураскаалды силер кылган силер. Ам бо тураскаалдарны каяа кылгаш эккеп турар силер? Кайда ындыг мастерская барыл? Силерге чугаалажып турар эш-өөрүңер скульпторлар бар бе? Оларның аразында тыва омактыг чурукчулар, скульпторлар бар ирги бе? Буян-Бадыргының тураскаалын мен анаа улаштыр кылып каан, чүге дээрге ол Таварыштай Чадамбаевичиниң эгелеп каан ажылы болуп турар. Оон ол акым дуу оранче аъттаныпкан соонда, элээн чылдар эрте бээрге, мен боданып оргаштың, бо ажылды черле улаштыр кылбас болза хей-дир дээштиң, ол 8 хире чыл эрте бергенде, ол пластилинден кылып каан эскизи база үрелип эгелээн. Оон изиг хүн караанга азы соокта кыжын чап тургаштың, пластилиндер эрээштиң, буступ-бастып үрелип эгелээрге, оон мен ол ажылды септеп каан кижи, септээштиң. Оон Шериг-оол Дизижиковичиге эгезинде бир дугаарында көргүскен бис. Ол ажылды Таварыштай Чадамбаевич-биле Шериг-оол Дизижикович эгелээр деп, кырынга шуут ол дугуржуп алгаш турда, оон ол акым чок апарган болуп турар. Оон кезек үелер ол шөйлү берген, ол ажылдың улаштыр кылыры. Ооң соонда, оон үр болбаанда харын үелер солчу бээрге, Шолбан Валерьевич Тываның Баштыңы апарган. Ооң соонда улаштыр мен ол ажылды Шолбан Валерьевичиге көргүскен мен. Шолбан Валерьевич деткээн, оон деткээштиң, Буян-Бадыргының ол адын база ол агарткаштың, тураскаалды улгаттыр кылыр кылдыр ол чөпшээрелди берген. Ам ажыл мээң эвес-даа болза, ол акым-даа, чеди акым болза, ол өске авторнуң ажылын Силер чедир кылып, уламчылап, доозуп каан силер. Ийе, ындыг чөпшээрелди база берген, бүзүрээн, оон ынчангаш ону кылгаштың эккелдим, ийе, оон сагыжым хана оожургай берген, ол акымның ажылы ол бүде берген дээштиң. Ооң соонда ам бо юбилейде Сафьяновтуң ажылын 18 чылда база Шолбан Валерьевич турда конкурс, Министерство культурының конкурсу чарлаттынган, Иннокентий Сафьяновка тураскаал дээш. Оон конкурска харын элээн улустар киришкен, оон мээң ажылымны шилип алган, улгаттырар кылдыр, тураскаал кылдыр. Ам бо 21 чылда ол улуг ажылды улгаттырар үе чоокшулап турда, база чазак даргалар солчу берген. Ооң соонда мен Москвада Владислав Таварыштаевич чедип келген деп билип каапкаштың, оон ол полпредствога чеде бергештиң, Владислав Таварыштайга ужурашкаш, ужурун чугаалаан мен, ам үевис шуут эвээш, кыска арткан, ам Иннокентий Сафьяновтуң тураскаалын ам эгелевес болзувусса, чайын бо 100 чылдаар үеге чедир четтикпейн баар болур бис дээримге, Владислав Таварыштаевич дораан ол дузалакчыларынга, бо яамыларга, кезек яамыларга даалга берип каан. Дүрген ол акшаландырыышкынны ол харын дүргедедир, ол проектини дүргедедир дээштиң. Оон ында дыка хөй дузалакчылары ол айтырыгны шиитпирлеп турган база. Ол Министерство культуры дээштиң, оон Меңги Хомушкуевич Шекшинов Виктор Сергеевич дээштиң элээн хөй улустар бар. Бо тураскаалды каяа каан силер? Иннокентий Сафьяновту Смоленский хоорайда Катынь деп, ол төөгүлүг чер чоогунда ындыг завод бар, ындыг хүлер эзилдирип турар. Бо бүдүн Россияның база ындыг дыка хөй тураскаалдарын кудуп турган ындыг завод бар. Ол заводтуң ол даргазы ам 2-3 ай иштинде кылыр тураскаал-дыр, дыка дүрген кылып шыдаар силер бе деп айтырарымга, ийе, ажырбас, кызыптар бис дээштиң. Ол улустар дүргени-биле ол тураскаалды база кударын дүргедеткен бис ол. Ынчангаштың бо Тыва Арат Республиканың тургустунганындан бээр 100 чылдаанга четтигипкен болуп турар. Четтигипкен болуп турар, ийе. Анаа ол хире чижээлээрге, бо тураскаал ам 2 метр 70 ажыг, анаа хүлерден колдуу 3 хире метр бичии-ле четпейн турар болуп турар. Ол хире тураскаалды ам кылыр болза, эгезинден эвес төнчүзүнге чедир кылыр болза, ам 4-5 ай, 6 ай хире херек болуп турар. Эвээш дизе-даа. Анаа, ийе, ортумаа-биле. Ортумаа-биле ам 100 чылга чедир ам каш ай артып каарга, бис ол ажылды дүргедедир ужурга таварышкан бис. Оон мен ийи хире эжим чалап алгаштың, ол ажылды дүргени-биле кылыпкаштың, оон ол кудар хүлерни эзилдиргеш, хүлерден кудар мастерлер база боттары ында дыка дүрген ол ажылды хүлерже кудупкан. Кудупкан соонда оон Министерство культуры-даа, тыва чолаачылар, Санкт-Петербург биле Москва аразында халдып, чүък-сөөртүп турар чолаачылар-биле чугаалашкаш, Министерство культурызы дыка дүрген база ол машинаны эккелген, ол машинага чүдүрүпкештиң, оон 8 ай эгезинде Сафьяновтуң тураскаалын бо Кызылче эккелген бис. Оон ол 100 чылдаан август 13-ке чедир оон ол ажылды тургузупкан бис, оон 13-те ажыткан. Ынчаарга ам дүрген, шалыпкын кылган-даа болза, шынарлыг болган силер, шынарлыг. Ийе. Мен ам чедип алган силер. Мен ам, ийе, кол-ла чүве мен ол шынарже кичээнгей салдыр чүве-ле ол. Чүге дээрге ам тураскаал дээрге ам төөгү артып каар, салгалдар, хөй-хөй салгалдар артып каар. Ийе, тураскаал. Келир үеде. Тураскаал дээрге дыка ындыг харыысалга. Харыысалгалыг ындыг ажыл болуп турар. Чүгле ындыг хоорайны каастаар эвес, чүгле төөгүлүг эвес, ам анаа кылганы база дыка шынарлыг боор ужурлуг. Ийе. Бичии-даа ындыг далаш-биле ындыг дүрген-дарган ол процесс стадияларын шуптузун контрольдаар ужурлуг. Ийе, ындыг тускай ындыг сагыыр, дүрүмнерлиг болур. Дүрүмнерлиг, ийе. Ийе, оштап база ам технология шупту чүвезин база сагыыр. Ийе. Тургузуп каан соонда база ам улус көргештиң, ол мону чедир кылбаан чей дээш, ынчаар чугаалашпас кылдыр. Ийе, ийе. Ам артында ам хүлер дээрге ам 2000, 3000-даа, бир эвес дегбес болза, 3000, 4000-даа чыл ишти туруп болур тураскаалдар, бир эвес хүлер. Үрелбес. Үрелбес. Хүн караанга. Хүн караанга, соокка-даа, изигге-даа тоңбас. Ынчангаштың хүлерден кылыр тураскаалдар. Ол мөңгеде артып каар. Ийе, шынарлыг база боор ужурлуг албан. Байза Бавыжович, ынчаарга силерниң кылган ажылдарыңар ам Россияның өске хоорайларында база бар дээр болгай. Бо дугайында чүнү чугаалап болур силер? Кайда, кайы хоорайда кандыг тураскаалга чүге киришкен силер азы бодуңарның амы хууда автор кылган ажылы бар бе? Авторский ажылдарым Клин хоорайда ындыг сарылдык бар, ындыг даштан кылып каан, ындыг элээн улуг. Бо мээң турар столумдан-даа ийи катап улуг боор. Оон даштыкыда Хорватияда Супетар деп хоорайда, Брач деп ортулукта, ында ийи даштан кылып каан мрамордан ажылдарым бар. Ол тыва мөгелер, оон соонда база ындыг сарлык дүрзүлүг ындыг ийи ажыл бар. Ооң соонда Башкирияда чүк мээң автор эвес мен ам. Ол Башкирияда Стерлитамак хоорайда 2016 чылда ол юбилей болуп турган, ол хоорайның база ындыг стела, Центральный ышкаш ындыг стела салып каан, ол стеланың адаанда ындыг рельефтер бар. Ол рельефтерин мен кылып турдум. Ол ам эштерим ол коллектив-биле кады кылып турган болгаштың, дөрт-беш-даа кижи киржип турган-даа ол. Мен анаа киржикчизи болуп турар, ол команданың бирээзи болуп турар ийин мен. Ооң соонда ол-ла хоорайда «Өг-бүле» деп ындыг тураскаал бар чүве, ада-иези, оон ийи чаш уруг, бичии ыттыг, ындыг кудумчуга турар ындыг тураскаал. Ол тураскаалды мен анаа кылган мен, ооң автору мен эвес мен, ол автору улгады берген скульптор, боду арай кады ынчап баарга, мен ол ажылды ол кижиге улгаттырып берген мен, ажыы алыр болза. Анаа ол кижиниң бодалы-биле мээң холдарым, мен чүгле ол холдарым-биле кылып берген мен. Улуг хемчээлдиг кылдыр хуулай берген болуп-тур. Ийе, база Күлерден. Ийе. Ынчаарга дыка солун болуп турар, бо сарлык мал дээрге ам Тывада Мөңгүн-Тайга кожууннуң сүлдези болуп турар, Клин хоорайда сарлыкты чүге ынчаар тургузуп каан, ону харлап көрүңерем. Ол дээрге ам бүдүн делегейден келген скульпторлар симпозиум болуп турган. 2005 чылдың чайын симпозиум чарлапкан, 2 ай иштинде. Ам артында ындыг ол кадыг гранит даштар-биле кылып турган бис, ол ындыг хемчээли база чорулуг. Оон чайладыр ол ажылды, дашты хирээлеп, соктап тургаштың кылган бис. Ам сарлыкты мен көөрүмге ындыг монументалдыг, ындыг иштики, ындыг күштүг амытан болуп турар. Оон ол скульптурага ол сарлыкты кылырга база ындыг чараш, түрлүг кылдыр көстүр. Ол ам мында кандыг уткалыг салган ол черде, ол хоорайда болза? Ол силерниң боттарыңарның, ол хоорайның эрге-чагыргазының, чурттакчы чонунуң дилээ азы бир-ле, азы силерниң азы скульптор кижиниң бодунуң бодалы, ол силерге белекке берген? Ийе, ол симпозиумнуң утказы хоорайның азы районнуң азы республиканың дээн чижектиг чагыргазы дыка хөй чурукчуларны хары угда чалапкаштың, кижи чалаптарга, оон автор бүрүзү бодунуң күзээн, сеткилинден бир ажылды боду билир кылып бээр. Кылып бээрге, ол шупту чурттаар ол хамык расходтарны, ол чарыгдалдарны шуптузун ол дуглап бээр. Ийе, дуглап бээрге, ол чурукчулар ол дыштанмышаан, бодунуң сеткилин-даа скульптура кылдыр кылып каар. Оон соонда ол скульптураны хоорайга чедерге, хоорайга белек кылдыр берип арттырып каар. Ынчаарга мөге кижиге тураскаал база бар дидиңер бир даштыкыда. Ам Тывага, Тыва бистер ам база-ла бистиң эң ындыг кужурувус ханар национал оюнувус-тур. Тыва мөгеге чүге тураскаалды кылып болбас деп бодаар силер? Силер чүү деп бодаар силер? Ам бодаарымга, черле ам тыва мөгеге тураскаал чок ийин бе Тывада? Ийе, ам эки, мен база ону боданып турар чүве мен. Амдыызында ханы эскизин-даа кылбаан мен. Анаа бажымда боданып чоруп тур мен. Ам ол Хорватияга ол болган чүвези, ол төөгүнү номчуурумга, ол Сүбедейниң ол чоруп турган черлери ол Далмация, ол кезек черлер болуп турар. Оон мен аңаа чеде бергештиң, боданып тургаштың, чүнү кылыр чоор дээш, боданып тургаш, оон бир ындыг чорулуг дашты шилип алгаштың, черле маа тываларны, тыва мөгелерни кылып каайн дээштиң, ол ийи хүрежип турар мөгелер кылып каан чүве. Ол Супетар деп хоорайда. Ортулук черде хоорай. Ам улуг хемчээл кайы хире ол тураскаал? Чок, мен турлуг эвес бе, анаа. Ам бо-ла хире ындыг. Тураскаал-даа эвес, кандыг өрээл иштинге турар размер дийин. Хемчээли. Ынчаар ам дөмей-ле база силерниң бодалыңардан тыва кижи болганыңарда, тыва мөгеге тураскаалды кылыксап чоруур болуп, мындыг күзелдиг болуп тур силер. Ийе. Ам тыва мөгелер дээрге-ле ам ындыг хүндүткелдиг чон чей. Кайда-даа, Моолда-даа, кайда-даа, Японияда-даа, кайда-даа, Кавказта чоннар аразында кайда мөгелерни черле кайда-даа хүндүлээр болуп турар ам. Ынчангаш мөгелер хүрежи бээрге, черлерге ам стадион база дола бээр. Шуут мырыңай сыңышпайн баар. Ынчангаш тураскаал турар болза, черле уткалыг болгу дег. Уткалыг болгаштың, черле чараш база боор ам. Чаа, силерниң кылган ажылдарыңар ам Украинада, Италияда, Австрияда дээштиң, ам Хорватияны чугаалап турар, кайда-даа ындыг кылган ажылдарыңар бар деп турар. Ол ам кандыг улуг тураскаалдан аңгыда, өске хемчээлдиг болза кандыг боор? Хуу коллекционерлерде деп турар. Ийе, ол студентилеп тургаштың база бичии кезек-кезек, ам үргүлчү эвес, анаа кезек-кезек даш, чонар даш база чонар турган чон. Ооң соонда ам бичежек ындыг бронза хүлерден кылып каан ындыг бодумнуң ажылдарым турган. Оон кезек мындыг бичии ындыг выставка башка черлерге салырымга, улустар келгеш садып аар турган. Оон сураан айтырарымга, ындыг-ындыг чурттан улустар келгеш садып апарган дээштиң, ынчаар оон меңээ тайылбырлаар турган. Оон ынчап кээрге, ол кезек чурттар, ол ында кезек ажылдарым ханы ол бичии тарай, каш чурттарже тарай берген. Чаа, ам силерге мындыг, кандыг-ыл ам бо силерниң бодалыңарда, төөгүлүг ындыг кижилерге тураскаалдарны кылып чоруур силер, ам чаа чугаалажывыс Монгуш Буян-Бадыргыга, Иннокентий Сафьяновка, ам оон өске ындыг бир тураскаалды кылып көрүңер деп чагыглар кирип турар бе? Азы ол-бо тураскаалды, бо-ла тураскаалды алгаш, өске черге салыр бис деп бир улус бар бе, кандыг күзелдиг? Ийе, ам тураскаалдарны кылыксап турар хуу-даа улустар бар. Ам хуу-даа улустар менче долгап турар ам. Бир-ле ада-өгбезинге, бир-ле кижиге тураскаал кылыксап чоруур. Ийе. Хуу улустар база долгап турар. Ам бо Иннокентий Сафьяновтуң төрелдери бо Кызылда тураскаалды көргештиң, бис база шак-ла ындыг тураскаалды күзеп тур бис дээш, мында чазын-на долгап эгелээн бис дийин. Мооң мурнунда-ла чонну таныжар турган бис, ол проектини черле сонуургап турган бис. Төрелдери Москвада чурттап турар. Ынчап баарга, ол улустар ол бо Кызылда ышкаш тураскаалды база Туранга салыксап тур бис. Туранның чону база күзеп турар дээштиң. 2019 чылда-ла ол айтырыг көдүртүнүп эгелээн. Ооң соонда ынчан ол улустар чүгле анаа эскиз, бичии ол хемчээлдиг эскизин көрген, чуруун көрген турган бис. Оон бо Татьяна Евгеньевна Верещагина суглар ол идепкейлиг киржип турар, ол Иннокентий Сафьяновтуң адынга тураскаал дээштиң. Ол улустар база дыка амырап, ам ынчангаштың ол ийи дугаар тураскаалды биске кылып бергер деп дилег киирип турар. Оон ынча дээрге мен бо республиканың чазаандан айтырып аар болзуңарза, мен силерге кылып бээр мен ээ дээримге, оон чөпшээрелди алган болуп турар. Ынчангаш ам сентябрь 25-те Иннокентий Сафьяновтуң төрүттүнген хүнүн таварыштыр Туранга ол ийи дугаар мындыг тураскаалды салыр деп план ёзугаар ынчап бодап алган. Силерниң согуңарда база мындыг хевирлиг сураглыг скульптор, улуг хемчээлдиг тураскаалдар кылыр ындыг, бир-ле ындыг чурукчуну, скульпторну өөредип аар ындыг күзелиңер бар бе? Силерниң согуңардан салгал дамчып өөренип келир кижи бар бе? Азы бир уран чүүл школазында бир таныыр улустарыңар бар болуп чадавас. Келир үеде силерниң көөрүңерге мындыг скульптор болуп болур. Ам ындыг талантылыг чаштар дыка хөй шынап-ла, ийе. Ам амдыызында өөреникчи алыр дээримге, шуут ындыг өөредир ындыг үем безин чок болуп турар. Үргүлчү ол бир ажылды кылгаш, оон бир ажылды улаштыр боданып, мында бодумнуң ол проектилерим кылып, ынчап турумда-ла үелер эртип каар болуп турар. Ам ол уран чүүл школазынга башкылаар-даа дээримге, ам бир эвес башкылай бээр болзумза, бо тураскаалдар уттундуруп эгелээр. Тураскаалдар үе херек, ам чай чок апаар. Ынчангаш амдыызында бодап турарымга, черле арай үе чок болуп турар ол башкылаар талазынче. Ам анаа эскерип көрүп чоруур улустар чок дээр. Ындыг оолдар кандыг ол черле азы силерниң бодалыңар-биле дөмей-ле ындыг скульпторлар болур күзелдиг оолдар бар, өөренип турар. Ол оолдардан боттарындан дыка хөйже хамааржыр. Чүге дээрге ол скульптор болур дээн кижи ам боду чүткүлдүг боор, ол үе эрткенде база ол көстүп кээр. Дөмей-ле ындыг оолдар бар. Ийе, бар. Ам көстүп кээрге, оон элээн шору, бичии назыны бичии шору улгадып кээрге, улаштыр өөредип болур, ийе. Байза Бавыжович, ынчаарга бистер шупту билир бис, Тываның улустуң хөөмейжизи, база ам Тываның ховар сураглыг оолдарының бирээзи Ондар Коңгар-оолга база ам хүлерден эвес, тураскаалдың дыка Тыва үндезин культура төвүнүң чанында тургузуп каан турар. Ам чамдык хөй-ле кижилер ынчап бодап турар, а мен амы-хууда ынчап бодап чоруур мен. Келир бо Иннокентий Сапьянов ышкаш кылдыр, Монгуш Буян-Бадыргы ышкаш кылдыр хүлерден улуг хемчээлдиг тураскаалдан тургузуп каалза кандыгыл деп бодал бар бе силерниң? Мен ам бо мында ханы өске көрүштер өскээр бодай бээр чадавас. Ам чүгле Коңгар-оол Ондар эвес, ам Тываның алдарлыг кижилери, хөөмейжилер эңдерик-ле оюндуга. Бир-ле дугаарында 1957 чылда аныяктарның болгаш студентилерниң фестивалынга алдын шаңналды алган Максим Дакпай-даа бар-дыр, Өвүр чурттуг болза сураглыг хөөмейжи Геннадий Тумат-даа бар-дыр. Ханы черле ындыг хөөмейжилерге ындыг тураскаалды сураглыг кижилерге ханы кылып болур дээн херечектиг бодал. Ийе, ийе. Коңгар-оол Ондарның ол конкурс чарлап каан, ол конкурсче мен чогум киржип четтикпейн барган мен, анаа сөөлүнде билип каапкан мен ол конкурс дугайында. Ынчангаш бо турар тураскаал дээрге ол конкурсту тиилеп алган. Тиилеп алган тураскаал, ийе, ынчангаштың мен скульпторнуң ажылы болуп турар, ийе. Ийе, ынчангаштың мен ам чүнү-даа чугаалап шыдавас мен ол дугайында. Ам Чөөн-Хемчик, Чадаан кезек, Чадаандан улустар, кезек улустуң чугаазы бар, ол Чадаанага база бир тураскаалдан кылган болзувусса деп, ындыг бодалдар бар чорду, чондан дыңнадым. Ам бир эвес чон күзээр болза, мен херек болза, чогум кылып берип болур мен чогум. Чүгле ындыг олардан чагыг кирер болза, Ийе, бир эвес. Эрге-чагыргадан, чондан. Ийе, ынчангаш ам чүге дээрге тураскаал кылыр дээрге база мындыг улуг чарыглалдар, акша-хөреңги, ийе. Ол шупту ындыг черге кээр. Чүге дээрге ол технологиязы ындыг, ол демирни эзилдирип, дуу кылып, улгаттырып дээштиң. Ажыл улуг болуп турар. Ажыл улуг болуп турар, оон. Аар берге. Берге, ийе. Ынчаарга, Дайынчы Бавыжович, бо мени ам амы-хууда бир айтырыг үреп чоруур. Анаа-ла бо Кызыл хоорайның чурттакчызы, Тываның хамаатызы, журналист кижи болза, ону дыка ындыг сагыш човап хүлээп алыр мен. Кызыл-Эрзин оруунда болза, дем силерниң чугаалааныңар, акыңарның Товарищтай Чадамбаевич Ондарның кылып каан ындыг «Кадарчы» деп сураглыг тураскаалы бар-ла болгай. Ам ону сөөлгү үеде будуп туруп берген. Ак доозулу будуп каан боор. Ам кижи черле кайгамчык, ол хүлерден кылып каан сураглыг тураскаалын, ам ол черле кандыг чүвел? Ол ажылды 94 чылдар үезинде мен студентилеп турумда, акым Москвага кылып турган чүве ол. Ол пластилин дой-биле кылыр талазын Москвага кылгаш, оон соонда хевин Казаньче чоргузуптарга, Казаньга хүлерден кудуп каан, оон Казаньдан улаштыр улуг машинага Тываже сөөртүп эккелген, оон тургустунган. Ам хүлер дээрге ам өңнүг металл болуп турар, демир болуп турар. Ону ам тускай ындыг патина дээр ындыг химический состав-биле бир чаар хүрежип каан боор уже кирген. Химиктиг бүдүмел-биле. Ийе. Ам ону будууру шын эвес, чүге дээрге ол кайда-даа хүлерден кылган тураскаалдары будувайн турар. Ийе, чүгле будувайн турар. Чүгле ханы ол буддизмде ханы бурганнарны будуп турар, чүге дээрге ол буддизмниң традициялары бир өске. Ийе, ёзу-чаңчылдары, ийе. Ийе, ында алдыннап, канчап, чайырлап, каастап, идик-хевин көзүлдүр, кедип алган идик-хевин база каастап чуруп каар. Ийе, ол буддийский чаңчылдарда ынча будуп болур ам. Анаа бо кудумчуда турар улуг тураскаалдар, бүдүн делегейде хүлерден тураскаалдар будувас черле кайда-даа. Ам ону кандыг кылып аштап арыглаар бе, кандыг боор чүвел? Ону ынчаар аштап арыглаар болза, катап ол өңүнче киирери берге боор бе, дозузуп, будуун адырары? Ону ам ол тураскаалды орустап база ам реставрация дээр ийин ам ону. Чаартып, аштап. Ийе, ол тураскаалды ам чүге дээрге бо кадарчыны болза адыргаш, дүжүргештиң, ол дозузун аштааштың, оон долгандыр турар ол даш, ол шөлүн шуптузун эде катап, мээң бодалым болза, ол шөлдү катап чаарткаштың, тураскаалды база катап чаарткаштың, ол өңүн, ол авторнуң боданып каан, ол эгезинде-ле боданып каан өңүн катап эгиткештиң, оон долгандыр турар ол кезек артык, мындыг ол тураскаалга шаптыктаар ындыг артык чүвелер база, ындыг чанында мындыг чагылар, ол ырактан көөрге, ол тураскаалдың чанында мындыг шөймек-шөймек мындыг чагылар база көстүп турар боор. Ол ындыг артык чүвелерни база ап кааткаш, ол бүдүн шөлдү чаарттыр, мээң бодалым болза ындыг чорду. А мону черле кымнар ону харыылап турар болуп турар, тураскаалдар камгалаар албан чери бе азы ол улустар канчаар көрүп турар ол, азы бистиң бо коммунал ачы-дуза чедиргезиниң ажылдакчылары будуп каапкан ол бе, черле ындыг, силерниң бажыңарга ындыг чүве келбес турар. Чүге ындыгыл? Кымга ындыг чөпшээрелди берген, ол черле элдеп айтырыг болуп турар. Мен база ону черле айтыргаш чадап калдым, ам бодум база мен мында чурттавайн турар болгаштың, чүгле чайын дыштанып база ажыл аайы-биле кээп турар. Мында ону будаан кижи кандыг, кым-даа алга берген, мен ону черле билбедим. Ол та хоорайга хамааржыр, та кайызынга хамааржыр, мен та кайы организацияга хамааржыр, мен утказын билип чадап калдым. Тураскаалдарны, ийе, хайгаараар организация дээрге ам ол улустар тускай специалисттер боор ужурлуг. Чүге дээрге ам бир эвес машина үрелип каар болза, машинаны кылыр тускай улустар турар болгай. Ол чүвени сайгарар улустар турар. Ам тураскаал база ындыг хевирлиг. Камгалаар, ону чүден кылдынганын, бо хүлерден болза, хүлерден кылган, мону канчаар камнаарыл, ону будуп болбас. Хүлер дээрге дем чаа чугааладыңар, эгезинде мөңгеде каш-даа чылдар турар тураскаалды ынчаар будуп болбас деп билир болур ужурлуг ийин. Ийе. Бо Тока Салчак Калбакхөрээвичиниң тураскаалын ам эң эгезинде харын Ленин дарганы будуп каапкан, оон эгелээн хамчы ол кезек үениң ол будуп турган ол үелер ол дээн, ооң сөөлүнде бо кадарчыга келген ол. Кадар. Мода эгелээн. Ийе. Владимир Ленинге тураскаалды будааштың, ооң соонда Салчак Калбакхөрээвичини будупкаштың, ооң соонда ынаар будуп чоруй барган. Ооң соонда ол кадарчыны долгандыр ол анаа миллион-миллион чылдар чыткан даштарны база чугайлап каапкан. Ол кандыг ындыг чүвелер харын даштыкыдан чедерге келген улустар ону көргеш, шуут кайгай бээр чүве. Ол арга чок шын эвес, ынчанмас ужурлуг. Ам шуут билбес кижи болза, ам шынап-ла көөрге, та хүлерден кылып каан че, та анаа бетондан кудуп каан, кандыг материалдан кудуп каан билдинмес болуп тур. Ийе, бо Ленинниң тураскаалын улустар шупту хөй кезии келген аалчылар анаа бетондан кылып каан деп бодап турар. Ам шынында болза ол совет үениң знак качества салып каан, дыка эки шынарының демдээн салган. Салган хүлер болуп турар. Салчак Токаның тураскаалы база-ла хүлер. База-ла хүлер. Ам ынчангаштың бистиң бо дамчыдылгавысты дыңнап турар, ам бо айтырыгны харыылаар эрге дужаалдыг кижилер болза, ам уран чүүл, культура ажылдакчылары азы кымнар харыылаар чүвел, азы хоорайның эрге-чагыргазы черле бо айтырыгны өөренип көөр боор деп черле идегээр. Бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республиканың улусчу мастери деп хүндүлүг аттың эдилекчизи, скульптор Байза Баужович Ондар болган. Дараазында эфирге ужурашкыже, байырлыг.